Hai guys, welcome back to my channel. Kepada yang baru jumpa channel ini, hai, nama saya Rizka. Jangan lupa untuk tekan butang like, komen, dan subscribe. Okey, sekarang saya berada di bilik. Hari ini hari Minggu, gelap pula kan? Hari ini hari Minggu, so anak-anak ada di rumah. Dan ya, plan hari ini mau buat deep clean kitchen, tapi sebelum tu saya mau kemas dulu. Kemas sikit-sikit just, mungkin saya mau cuci cadar semua, selimut. Dan ya, ikutin sampai habis, guys. Thanks. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye, you, to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here later. I need you, girl. Panas, nanti lah. Kami. Kami. Ami. Okey, sekarang saya sudah siap masak. Hari ini saya masak lauk. Lauk taduk. Labu. Dan saya sudah jemur kain. So, ya. Macam dibandel sudah. Dan ya, biasa kalau saya mau buat deep clean kan, sio, anak saya bising, dia mau pi sana kakak saya, dia bilang. Tinggal anak perempuan saya. Di ruang tamu jangan cerita lah, memang sangat semak. Dan biasa kalau saya mau buat deep clean, saya akan mulakan dari atas. Saya buka tu sawang-sawang dulu, baru lap cermin, dan macam biasa, lap-lap semua apa yang ada di dapur, sebab mesti kena haburkan. Keadaan ruang tamu, dan saya suruh ni sumandak saya kasih kemas lah. Tu adik dia pi kasih hambur, konon-konon mau bawa piknik. Mentang-mentang tidak pernah kena bawa pi piknik, bawa piknik di rumah. Jadi, ya, kasih biar saja lah, yang penting dorang happy kan. Daripada dorang pigi sana, hutan satu orang tidak kawan. Saya punya husband kerja. Okey, tanpa berlengah masa, jom start kemas. Save me later, I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talk into my eyes alone. I need you, girl. Stay here later, I need you, girl. Save me later, I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl, my baby, girl, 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 girl. Come back, be with me, come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Saya mau, saya lap cermin pakai ini, Sunlight. Ini air pun tidak spotting. Sekarang baru siap lap cermin sama lap ni tempat piring tadi. Dan masalah sekarang, air. Tengok. Apa besar, macam air kencing. Hai, macam-macam lah. Make you fine, time to I'm your side, you. Don't you never 다시 못 볼 것 같아. 내게 다가와줘. 어서 내게 키스를 해줘. 오늘 이 밤이 내겐 너무 소중해. 내게 장난치지 마. 다가와, my baby girl. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talk into my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl, my baby girl, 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 girl. Okey, macam ni je. Kasi bersih simple je. Itu saya sudah lap-lap. Dalam sudah sumbat-sumbat saja. Yang penting habuk dia sudah terbuka. Tu dia penampakan di dalam. Tidaklah wow sangat, tapi bolehlah. Ni penuh kontena-kontena. Penampakan di sini. Garam-garam. Ni belum kena cuci sebab tiada air. Ni saya sudah kasi bersih lah. Masih berendam di sini. Piring tu. Simple sih, saya sudah cuci semua lah. Oh, tinggal sapu lagi, belum siap sepenuhnya. Sekarang mau jam 3 sudah. Tiba-tiba langsung tiada air, tengok. Sudah buka habis. Tiada air. Kira mau mop tadi, tidak jadi. Sapu sajalah. Tunggu ada air baru mop. Dan mau rehat. Harap-harap ada air di tandas, air di baldi untuk mandi. Peluh-peluh sudah. Dan ya, terima kasih kerana sudi menonton sampai habis. Nah, masih pakai mask. Terus keluar saya punya selesma. Tapi saya memang selesma sekarang. Saya sengaja tutup, nanti takut tambah teruk. Dan kita jumpa di video akan datang. Siapa yang belum subscribe, sudi-sudi subscribe. Maaf kalau video ini panjang sikit. Semoga menginspirasikan, semoga memotivasikan kepada mereka yang belum mengemas-ngemas. Biarlah rumah kita sederhana, yang penting kita kasi bersih, ya kan? Untuk kita punya kesehatan juga. Oke, kita jumpa di video akan datang. Bye-bye.